Татышлы музъем шумпотыса пумита туннэ милесьтым «Ошмес» газетмылэсь матысь эшъёссэ. Прекрасен этот юбилей. 15 лет — прекраснейшая дата. Пусть полнится она сиянием огней и будет на события богата. Пусть принесёт побольше новостей, поездок, радости, удач и смеха, хороших публикаций и преданных друзей, здоровья, оптимизма и успехов. В начале своего выступления хочу довести до вас слова искренней благодарности, признательности, добрых пожеланий газеты «Ошмес», удмуртской диаспоры Республики Башкортостан, от имени главы администрации нашего района Рушана Гадимовича Караева. Он сказал большие слова благодарности, большое спасибо за то, что газета «Ошмес» освещает жизнь не только удмуртов Республики Башкортостан, но и других народов, потому что для национальности, для экономики, для жизни народов, проживающих в Республике Башкортостан, нет границ. Хәерле көн, хөрмәтле вә ихтирамлы редакция, нәшрият комплексы хезмәткәрләре! Һаумыһыгыз, байрам белән бөтәгезне дә! Желаем сегодня вам провести наше время с оптимизмом, с весельем, с улыбкой. Ми тӥледыз туж шумпотыса пумитаськом. Ваньмы тӥ милям дуно но матысь эшъёсмы. Кемалась мӧзмыса, шумпотыса возьмам куноосмы. Башкортостан, татлы балһың кеүек, дегет себер оҫта кеүекһең. Кейеменә мазут еҫе һеңгән, һин гүйә бер эшсән егетһең. Башҡортостан, ярһыу атһың һымаҡ, өйөрҙәрең утлы өйөрмә. Ҡымыҙ еҫе, йәйләүҙәрҙең хисе йырлап инә йырлы өйөңә. Чыдам, түзем көннәрем кебек, ҡар аҫтында өмөт умырзая, йәшел яҙлар килгәнен көтөп. Үпкәләмим, язмышҡайым, сиңа, булсын нәрем, булсын чәчәгем. Глава администрации района Руслан Владимирович Гараев. Награждается почётной грамотой администрации района Булатова Миләүшә Фаритовна за большой вклад в освещение жизни района и в связи с 15-летием газеты «Ошмес». Глава администрации района Рушан Каралинович Караев. Ещё раз с большим праздником! Желаю успехов, желаю творческих успехов, крепкого здоровья, и чтобы всегда удмурты прославили не только свои районы, где мы проживаем, всю Республику Башкортостан. Спасибо. Слова поздравления и слова благодарности за то, что газета «Ошмес» развивает удмуртский язык, нашу культуру, удмуртскую культуру и работает в сфере укрепления межнациональных отношений в Республике Башкортостан и не только, потому что газета «Ошмес» пишет не только об удмуртах Республики Башкортостан, но и об удмуртах, проживающих на территории других республик, ну и, соответственно, других народов, проживающих на территории Башкортостана. Позвольте зачитать тот поздравительный текст, который подписал Владимир Петрович Невоструев. Буду читать на языке оригинала. Гажано журналистъёс, редакциын ужасьёс, лыдӟисьёс. Сюлмысьтым ӟечкыласько газетлэн нырысетӥ номерез потэм дырысен 15 ар тырмемен. Та дыр ӵоже «Ошмес» газет Башкортостанысь удмуртъёсты огазеясь зол кужымлы пӧрмиз. Солэн бамъёсаз котьку печатласько улонысь учыръёсыз мур возьматӥсь, адямилэсь мылкыдзэ ватытэк верась, лыдӟисез визьнодась но малпаськытӥсь чуръёс, ужась адямиез данъясь гожъямъёс, тунсыко веросъёс. Газет нуналмы сюлмаське удмуртъёс анай кылзэс, вордскем шаерзэс, гуртзэс мед яратозы но сое узырмытыны мед тыршозы шуыса. Вераны луонтэм трос лэсьтэ газет удмурт калыклэсь лулчеберетсэ утён но азинтон понна. Тӥ котыр ласянь возьматыны тыршиськоды Башкортостанысь удмуртъёслэсь улэмзэс, ужамзэс, гожъяськоды Пермь но мукет улосъёсысь удмуртъёс сярысь. «Ошмес» газетэз басьтӥсьёс вань Удмуртиын но. Со возьматэ тӥлесьтэд землякъёсыныды ӟеч кусып возьыны быгатэмдэс. Оскисько, газетлэн редакцияз ужасьёс азьланяз но тыршозы калык доры вуттыны выль иворъёс, эшшо но мургес сэрттозы-пертчозы туала вакытэ улонамы луись воштӥськонъёсыз, эшшо матэгес кариськозы лыдӟисьёс доры. Юн тазалык, азинлык тӥледлы, гажано эшъёс, бадӟым шудбур, выльзэ адӟон но шӧдон, солы дурбасьтон, адямилы ӟечезлы оскон мылкыд сётон, лыдӟисьёсын юн кусып возён сямды ноку но медаз кысы. Удмурт Элькунысь Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Петрович Невоструев. Гажано эшъёс, ӟечкыласько тӥледыз ваньдэс но, корреспондентъёстэс но, журналистъёстэс но, водительдэс но, главный редактордэс но и лыдӟисьёсыз но, ваньдылы но шудбур, тазалык сӥзисько мон тӥледлы. Со быдӟа Башкириын и со быдӟа бадӟым издательстводы вань тӥляд шуыса. Ми сое котькытын, котькытын но данъяськыны быгатӥськом. Шумпотыса, мактаныса вераськиськом ми. Асьме кылыз валаськоды, мактаныське шуыса, да? Милям гинэ вань со шуыса, котькытын но сое мон умез бадӟым карыса, синмез чачаратыса, усьтыса вераськыны быгатӥсько кепыратэк. Малы ке шуисько, мынам аслам вордӥськем шаерысьтым газета. И сое ваньзэ верало мыным, озьы шуо: тӥляд со Башкириысьтыды газетды, калыкъёсты тӥляд чебер гожъяськыны быгато, сыӵе даноёс, даноёс шуо соос милям асьме Башкириысь потэм удмурт калыкъёсыз, али гинэ адӟиды тани кин, кыӵе пинал гинэ адями, шуом, пинал гинэ пи шуо ай мон сое, сыӵе интыен позанимать каре. Озьы ик со журналистикае тоже, шуом, кызьы шуод, ошмес пыр потэмын, тоже вань озьы правительствоен пукись, тоже пресс-секретарь луыса пуке, тоже Калтасинский районысь потэмын. Тани вӧзам кыле главный редактор. И шуо мынэсьтым: малы ваньзэ интыез главныйёсыз басьтыса потӥськоды Башкортостанысь потэм удмуртъёс, шуо мыным. Ошкон, если Инмарлы озьы ке кулэ, Инмар пуктэ дыр. Тӥ аламаысь но ми ӧй шуыса вераны быгатӥсько открыто, да? Сётӥсько ини, мон шуисько, значит, Инмар озьы косэ пуктыны. Больше мыным юаны уг сёты, уг быгато ни. Соин понна ваньдылы но, ваньдылы но бадӟым шуд, каждыйды но курисько ог 15 пыртык газета калыкъёсыз гожтытэк ке, редакциялэн численностез уз ишъяськы, айдолы ӝутоме, сиыса-юыса гинэ ум кошке, ваньмы но сётӥськом, расписываться карыса кошкиськом. Я представляю, 30 человек шуыса, соиз гожтэ сомында шуыса, тӥни уже 90 номеры ӝутске. Давайте ум куашкатэ асьмеос кылдытэм ужъёсыз. Туж бадӟым рахмат карыса верам потэ Ринат Бектимировичлы, наверно, Юрий Саитовичлы, тӥни та адямиос, тӥни та удмуртлыкез ӝутон бордын ӧй ке ужасалзы, наверно, газета огшоры инмысь ӧй усьсал дыр. Озьы ведь? Туж бадӟым тӥледлы рахмат, Юрий Саитович, Ринат Бектимировичлы. Со мытӥз первой кылдытса, бызьылыса быдэс регионын удмуртъёсыз одӥг кыл шедьтыса, со быдӟа бадӟым организация кылдытыны быгатэмзылы. Со ӧжыт пичи кужым ӧвӧл, пичи визь ӧвӧл со татын. Соин понна ӵошен ваньмы но, вань регионъёс, кин татын уло удмуртъёс, ваньзылы но не только что почта пыр келяно, кызьы, пожалуйста, электронный вариантъёс вань, да. Али ачим ужаны кутскисько бере со регионъёсын, мон татчы вань регионъёсыз но в приказном порядке, электронном варианте ваньзэ сетыны тырто. Минимум каждый председатель, шуо, 20-50 экземпляр. Мон гарантирую. Даныз но, дуныз но медаз ышы редакцидылэн, газетдылэн. Туж бадӟым рахмат. Сыӵе со быдӟа пиналъёсы тӥ кужым сётӥськоды. Али ке но со дышетскисьёс, пиналъёс кытысь пото. Али тани секретарем пуке милям министерствоын. Опять же, ошмесын гожъяськыса потэм нылаш, тоже Качак ёросысь, Калтаса ёросысь, Мальвина Тимирханова, наверно, тодӥськоды дыр. Кин лыдӟылӥз газетъёсыз. Али мон тӥледлы сётӥсько сыӵе. Али мон туж бадӟым салам верасько. Мон али ачим вераськи только вордӥськыса потэм адями гинэ карыса. Али верасько, ӟечкыланы косӥз мыным, верасько Министерство национальной политики нимыныз. Озьы ик верасько Дом дружбы народов директорлэн Шуклинлэн Алексей Владимировичлэн и Лариса Николаевна Буранова министрлэн нимыныз. Сьӧд косӥзы тӥледлы сыӵе таӵе тани бадӟым тау карон, что тӥ утьыны быгатӥськоды сыӵе асьме удмурт кылэз шуыса, удмурт калыклэсь сямъёссэ, йылолъёссэ утён но азинтон, лулчеберетсэ узырмытон, калык кусыпъёсты юнматон удысын бадӟым но пайдаё ужрад нуэмды понна но 15 ар тырмеменыз валче. Тӥни та сетӥз Буранова Лариса Николаевна. Туж бадӟым салам веразы, тоже соос толэме бертыса вуизы Башкириын, али тӥляд Башкириын, Уфаын тоже бадӟым ужрадъёс ортчизы, соин понна соослэн кыллы люкиськыны ӧз быгатэ. Опять же, мон кылязы ини, мон аслам пушкым шаерад шуыса. Татын тани пичи гинэ таиз министерство нимыныз. Фёдор Галиханович, потэ, пожалуйста, тӥни тазэ 3 сюрс удмуртъёслы нимыныз карыса. Трос карыса гожъяськыса лыктӥсь адямиосыз пичиен гинэ чектаса, чаен келялоды. Пять предложений на русском. Вот все газеты в советское время выходили под девизом «Пролетарии всех стран, соединяйтесь». Все бросили. А «Ошмес» придумал свой девиз, очень глубокий. Какой? Калыклэн, на русском так звучит: «Пусть будет глубоким родник ума, пусть будет чистой родник природный». Получается, туж чебер тоже кылӥське. Вот этот девиз очень глубокий, потому что, как уже сказали, родник — это начало реки, а реки все заполняют океан, а вода — это начало начал. И слово «ошмес» — это состоит из двух слов. «Ош» — это бычок, «мес» — это тёлка. Тоже начало начал. Вот это тоже интересно. Вот это я хотел сказать. Табере мон удмурт сямен, мон трос, со конкретно мынам трос гожъям, соин ик мон куд-огез лыдӟо. Тани ми грамота дасям, но грамотаен ми кылбур гожтӥм. 15 арес, со сюрес, вамышен мертантэм. 15 арес, со сюрес, номырин воштонтэм. 15 арес, лыдӟем дунъямын. 15 арес, со жингрес ошмесмы. Дано юбилейныды, гажано эшъёсмы. Энциклопедия сётӥзы ини, кыкетӥ энциклопедия, «Культура, искусство Удмуртии». Но татын герӟаськемын асьме удмуртъёсын, Башкириысь потэм удмурт. Татчы пыремын 10-лэсь уно Башкириын будэм, вордскем удмуртъёс, писательёс, журналистъёс, артистъёс. И вот татчы энциклопедия азьланьын тросгес мед пырозы асьме удмуртъёс. Малы ке шуоно, удмурт дуннелэн границаез, со Удмуртская республика гинэ ӧвӧл, удмурт дуннелэн вообще вожъёсыз, границаез кыстӥсько котькуд удмурт адямилэн сюлэм пыртӥз. Соос котькудын улӥзы ке но. Вот соин ик таӵе энциклопедия. Асьмеос али Россиын улӥськом. Самый трос бумага быдтӥсьёс луиськом али. Озьы ведь? А бумага кулэ. Тани ми Снегурочка ваим. Табере мон дасяй ужасьсылы пичи гинэ кылбур, мон ӧй шуысал со, со нимаське просто рифмовать карем чуръёс. И мон сётӥсько котькудзылы тани «Кизили» журналэз. Тани ми туэ поттӥм сентябре 237 номер. Тӥледлы вуиз-а школаосы? И вань школаосы келям вообще-то. Вот. Татын тани соослэн вань, ошмес сярысь мон чебересь кылъёс гожтӥ. Соослэн фотографизы вань, это, коллективзылэн. Соин ик малпасько, соослэн куд-огезлэн вань та журналзы но. Кельтӥзы ке соос 20-30 арлы, эсэ внукъёслы мед возьматъялозы, вот ваньмыз палэнтӥз журнал. Тани тӥляд данъясько мон, нылъёсты, алигес нош ик кизёске вуизы соос, малпасько, соос зэмос артистъёс луозы. Вот таиз лэсьтӥськом кузьмаса, и пичи гинэ книга поттӥм тани, значит, та нимаське со «Лопшо Педунь сярысь мадёсъёс, выжыкылъёс». Малы мон сётӥсько, серекъян, пальпотон, редакциын ужасьёслэн котьку мед луоз бордазы, котьку мед юрттоз соослы, потому что соостэк улыны шуг. И сётӥсько на Алтаугур сярысь книгамес, авторез мон ӧвӧл, но мон сое юрттӥ поттыны Ялал эшлы, но мон тэк сое потсал, наверно. Вот, сӥзисько котькуд журналистлы, тани ошмесын ужасьёслы, мед лыдӟозы, эсэ гуртсы сярысь книга обязательно мед поттозы. Вот соос сётӥсько. Табере чуръёсты лыдӟисько. Наизусть уг тодӥськы на, но одӥг ӝыт быдтӥ мон соослы гожтыны. Так, так. Куд-огзэ мон фамилизэ уг вера сразу. Тамаша, тамаша, ой, тамаша. Зэмзэ ке, чик ӧвӧл ук со Маша. Булатова пе со, Миляуша. Зэмлыко чуръёс утча но утча. Они стояли у истоков возникновения Национального культурного центра и у истоков возникновения первых номеров нашей удмуртской газеты. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, ӟечбуресь, куноос. Здравствуйте, друзья. Мне очень приятно сегодня присутствовать на таком большом торжественном мероприятии, посвящённом 15-летию газеты, удмуртской республиканской газеты «Ошмес». История образования этой газеты глубока, и много трудностей было очень много. Но я хочу чуть-чуть в историю пойти. Удмуртская газета раньше у нас, помните, наверное, кто помнит, Татышлинский район, Янаульский район были одним районом, так ведь, да? Тогда в Янауле выпускалась газета на удмуртском языке. Да. Потом, значит, эта газета перешла сюда, и она стала «Азьлань». Значит, из Барабановки ещё помню, Гылькия, Гылькия, понятно? Редакторын ужаз со, переводчиком она была у нас в Янауле. Потом она сюда перешла. И она сейчас на пенсии. И вот я вам напоминаю историю этой. Потом здесь удмурты Татышлинского района начали получать свою газету на переводе на удмуртском языке. И когда образовали этот, Чолман, я потом буду с вами говорить, ладно? когда образовали этот культурный центр республиканский, назрел вопрос о том, чтобы мы, значит, сотрудничали, все члены этого общества сотрудничали с какой-то газетой. И инициатором, организатором, конечно, был Ринат Бектимович. Он был у президента. Тогда ещё премьер-министром был Рахимова, он был в кабинете. Потом Бакиев был председатель правительства. Помните, наверное, кто, значит, знает эту политику. И получил большое одобрение. Ну, конечно, документация больше, долгое время документацию готовить, где-то год получилось, так ведь, да? И вот Андрей Васильевич возглавил эту работу. Значит, мудрый, он уже с опытом руководитель. И организовал деятельность газеты «Ошмес». Первая газета, я помню, там мальчик с цветами, помните, да? Да? Вот это номер, наверное, всегда его надо держать, чтобы он реликвия этой газеты. Андрею Васильевичу большое спасибо. Значит, азьмес ещё, что он, значит, да, за его большое творчество, за большое сердце, что он отдал удмуртам своё творчество. Ринат Бектимович, вот я был сегодня у него, вам всем от души передал, от души сердечный привет, значит, коллективу «Ошмеса», всем гостям, присутствующим, значит, что этот «Ошмес» пусть нас объединяет, пусть нас двигает вперёд, значит, пусть новые рубрики, новые статьи, новые проблемы поднимает эта газета. Но о газете несколько слов я сам хочу сказать. Значит, редакция меняется, но сегодня вот вначале были, значит, самоучки, журналисты, все они закончили, потом все вот пришли новые кадры, пришли и обученные, закончившие журналистский факультет журналистики Удмуртии. И вот газета намного преобразилась. Нет ошибок там, ошибок не найдёшь. Они такие, значит, переводы делают, что, значит, удивляешься, вот откуда они такие вещи знают. Замечательно, спасибо вам, значит, те, кто создаёт эту газету. И когда живёшь в другом районе, значит, в другом конце республики, значит, даже в Пермской области, Свердловской области, других регионах его получают. И они знают, кто есть кто. И каждый человек, который сидит здесь, не раз прошёл, не раз общался с этой газетой, не раз освещали эту личность. Я знаю. И вот, наверное, в перспективе должно быть какие-то ещё рубрики для детей. Вот я, значит, особенно для детей, для молодёжи, значит, чтобы она развивалась, чтобы она, вот эти статьи, значит, заинтересовали нашу молодёжь, чтобы, значит, мы, «Ошмес» был, значит, настольной газетой и в дальнейшем. И просьба всем присутствующим, кто заинтересован, чтобы наша газета существовала, чтобы она развивалась, что мы должны быть сами агитатором в этом деле. Значит, если выписал сам, значит, чтобы ты должен агитировать, выписать других, соседа, знакомых, друзей и так далее. Значит, вот Флюра Ахметовна правильно сказала, 10-15 человек, значит, 10-15 на одного человека, чтобы агитировать и подписаться. Значит, наша газета должна быть читаемым всегда. Читаемым всегда. Поэтому давайте за это. Мы удмурты, за удмуртскую газету. Удмурт газета республикаын одӥгез гинэ. Нырысьсэ «Азьлань» газета Татышлинский район котырын кутскем бере. Сое Шарип Валинурович Валинуров возглавить каре Бигеней гуртысь. Собере гинэ район кыклы, кык район, куинь район умтэ кариськем бере, Янаулын потыны кутске та газета. Собере коммунизме луыса, отчы Татышлы бертэм бере, Татышлысен нош ик «Азьлань» каризы сое. Ас дыраз. Конечно, ми ас дыраз районной газетаослэн дубляжзэ сохранить карыны ум быгатэ. Дубляжез ӧвӧл ни. Тӥляд одӥг газетды вань, удмурт сямен, со ик пе районной газета но луоз шуизы озьы ведь. Шонер луиз-а, ӧз-а, но озьы ке но «Ошмес» газет аслэсьтыз ужзэ азьланьтыса мынэ. Та газетэз лэзён дыръя мон Госсобранилэн депутатэз вал, асьме районлэсь, Татышлинский районлэсь. Отын шуыны кутскизы: лыдӟисьты-тэ луоз-а тӥляд? Будут ли читатели этой газеты? Удмуртов очень мало. Стоит ли издавать республиканскую газету? Тем более в окраине республики, в Татышлинском районе. Мы пытались доказывать, что читатели будут, потому что районную газету все любили читать, читали все возрасты, читали особенно молодёжь. И сегодня мы благодарны этой газете за то, что она помогает нам сохранить наш именно литературный язык. У нас диалектов много, но эта газета издаётся именно на чисто литературном языке. За это им большое спасибо. Люди, работающие в редакции, они уже все профессионалы стали, высокообразованные. И в то же время, когда мы отмечаем юбилей, надо вспоминать и тех, кто стоял у истоков. Здесь не упоминали имени Зайдуллина Радика Такиловича. Он очень тоже старался поднять дух удмуртов. Вот, с участия, начиная с того, что, значит, мы активное участие принимали в первом съезде удмуртов, который назвали вторым в Ижевске, так ведь. И ещё мы проводили в республике, в деревне Нижние Балтачи, мы первыми провели фестиваль удмуртского народа, куда были приглашены гости из Удмуртии, была приглашена пресса из республики, и на широкую ногу она освещалась в республиканской печати. Мы благодарны руководству республики, Министерству культуры присутствовал, районное руководство, вначале первый секретарь райкома Закиров Ринат Закирович, он большую поддержку нам оказал в проведении этого мероприятия. И таким образом это дало возможность нам, ну, как сказать, доказать, что республика удмуртов занимает достойное место, и что читатели будут, значит, газета. руководителя, председатель, да, Удмуртского национального центра города Нефтекамск Фируза Шарапгалиевна Фаизова. Анастасия Николаевна. А, всё равно, слушай, я не люблю микрофон. Хорошо. Дорогие друзья, я очень рада сегодня вас видеть, сегодня тоже. Мы, когда был юбилей 10 лет нашей газете родной, все вместе собрались. Сегодня 15 уже, сегодня 15. И я ещё рассчитываю, мне до 100 лет немного осталось, ну, 45 где-то, да, будет. И вот я рассчитываю ещё, чтобы мы все встретились, хотя бы 50 лет нашей газете было. Вы согласны со мной? Вот сегодня уже сказали: мари, удмурты, мордва, чуваши, у нас говорят все люди наши. У нас вот с Белебеевского района тоже вот Юрий Николаевич приехал. С нами в основном тоже живут, чуваши живут, мордва живут, татары, удмурты. И вот в нашей деревне, она истинно удмуртская, более 400 человек проживает у нас там, удмуртов. И вот рядом с нами чуваши. У нас очень много сейчас свадьбы идут. Зингереево, Улу-Юлга, Суккулово, там, ну, все деревни вот как-то уже смешались все. Вот. И многие очень много знают. Я, правда, с детства знаю, Хыбыр-Трак знаю, Кайкунан знаю, Килькунда знаю, Шыкырбар. Вот эти слова, вот эти чувашские, вот, что это для меня вот как родное тоже. И я среди мордвов живу более 50 лет уже. Мордовский язык я не изучала, конечно, но поём мы на мордовском тоже и на удмуртском. Много песен, раньше песен не было. Вот мы сейчас, когда объединились, что я хочу сказать, благодаря нашему Ринату Бектемировичу мы собрались вот такой дружный коллектив. Вы согласны со мной? Мы не знали, что в Башкирии столько человек у нас живут удмуртов. Тем более, потому что мы одна деревня, где-то 500 километров отсюда, а это, значит, Пермский край. И что хочу сказать. Вот благодаря ему мы вот здесь сидим все вместе. И благодаря ему мы все, вот эта газета у нас создана, со всеми вот все сидящие здесь, как сказали уже, чтоб каждый хотя бы человек 15, 20, 30 на подписку, за подписку. Я тоже согласна с вами. Вот Флюра Ахметовна сказала, она к нам приходится как мама родная, а Ринат Бектемирович папа, отец родной. Я, дорогие друзья, желаю вам здоровья, всяческих благ, удачи, чтобы дети вас любили, чтобы дома вас любили, и чтобы было у вас всегда хорошо, и чтобы не было войны. Спасибо за внимание. Спасибо. Он ко мне на юбилей приезжал. Уважаемый Альфред Геннадьевич и коллектив редакции газеты «Ужпес». Примите искренние поздравления с 15-летним юбилеем газеты и слова признательности за ваш нелёгкий труд и активную жизненную позицию. Являясь единственным республиканским изданием на удмуртском языке, вы вносите неоценимый вклад в возрождение и развитие удмуртского языка и культуры. В Нефтекамске немало почитателей вашей газеты, и очень приятно, что вы постоянно освещаете деятельность Нефтекамского удмуртского национально-культурного объединения и жизнь замечательных людей города. Очень радует, что вы частые гости на наших мероприятиях. Желаем вам и всем сотрудникам редакции доброго здоровья, благополучия, интересных и ярких работ, неиссякаемой творческой фантазии и неизменного внимания со стороны читателей. Талгын гына иде дага туган ягыма таба. Бөтен талларын тирбәтеп, кояшта нурлар уйнатып, тал дулкыннары ярга кага. Сагындым авылым аны, кайчан кайтырмын инде. Сәлам әйт сөйгән ярыма, әткәйгә, әнкәемә дә, сәлам әйт туганнарыма. Сагындым Ӟечбуресь, гажано эшъёс, ошмес котырын бергасьёс. Мыным туж шумпотыса мон татчы лыктӥ, нош ик шумпотӥсько соин, что адӟисько тодмо, уже матысь адямиосыз, Удмуртиысь но, Екатеринбург ёросысь но и, кызьы шуом, Башкортостанысь но. Добрый день, дорогие друзья! Я очень рад вас видеть сегодня снова здесь и очень по приятному поводу. Повод у нас действительно замечательный. Я от всей души, от всего удмуртского народа Пермского края поздравляю сотрудников замечательной газеты «Ошмес» с замечательным 15-летним юбилеем. Это вот для одного взять человека, это очень небольшая дата, так ведь? А для такой, уже, скажем, такой серьёзной газеты, серьёзного издания, это уже сделано очень много за эти 15 лет. И поэтому от читателей, то есть Пермского края, я от всех читателей благодарю их за ихнюю работу. Такую, значит, вот многие из здесь выступающих сказали, что для других территорий, для других районов как-то газета своя. А я так считаю иначе. Это газета и Пермского края. Да пусть ничего не будет за то, что, если я открою секрет, вот на средства Республика Башкортостан, ведь и эта газета и работает на Пермский край, на ваши средства. Пусть им за это ничего не будет. Большое им спасибо. Большое им спасибо, что вот они нас вставят, мы в ногу идём с удмуртским этносом. Они там освещают и события Удмуртской Республики, события Башкортостана, мы в курсе тех событий, и наши события Пермского края. Вот. Желаю им большого душевного, творческого подъёма, здоровья, счастья, семейного благополучия и всего-всего самого наилучшего, самого доброго. Ну вот, ну как полагается на каждый праздник, на каждый юбилей, мы вот, и картина, я пока не покажу, что здесь. Вот есть такая удмуртская легенда про нашу территорию. Физая Сабиряновна сейчас скажет, наверное. Ӟечбуресь ещё раз. Так, легенда нимаське, кызьы шуо, кызьы та подарокмы тӥледыз котьку но напоминать мед карозы, мар сярысь со вал. Кызьы милям гондыр кылдэмын. Гондыр кылдэмын милям, кузпалъёс милям нюлэскы, кызьы ужаны, пу дасяны, мар-а, но соослэн интыяськемзы потэм кытчы ке но, кызьы ним поныны, кызьы мар карыны. И нюлэс котырын бергаллям, бергаллям, татчы каром-а, отчы каром-а, и соос: «Давай интыяськом», — шуыса, нюлэс кораны кутскиллям котыразы. И со время со писпулын гондыр толалтэ улэ вылэм, шуом-а, мар-а, потэ вылэм, изе вылэм. И со сайкам, и вожез потыса султэм солэн, мутаз вроде бы гондыр но валам, шуод-а ини, что семья, соосыз уг яра сиыны, мар-а, вот соосыз сяськиллям ӵошен, соин ик милям гуртмы Гондыр нимаське. Соин ик ми сыӵе подарок ваимы, чтоб кытчы ке но мар ке, ой, гондыр гуртъёс медам шедьтэлэ. Соосыз гожтыны мыноно, «Ошмес» газетэ мед шуозы. Туж бадӟым ӟечысь куноос. Туж бадӟым, конечно, монэ ӧтем дырын персонально мынам нимын. Мон пичи гинэ гожъяськисько, трос лыдӟисько «Ошмес» газетэз, эшъяськылӥ на инде нылъёсын но. И лыдӟем потэ тӥледлы сӥзьыса одӥг гожтэмме. Ӟечбур, «Ошмесэ», жильыртэ но бугыртэ, кытчы вия вуосыз, кытчы вуэ кылъёсыз. Гурезь улысь потӥськод, жадьтэк азьлань бызиськод. Котыр камыш будэм ке но, юзмыт вуэн сектаськод. Тодӥськод тон ас ӧрдэ, кӧня тодӥськом кырӟандэ, тол пазен но кынмытэк усьтӥськод тон сюрестэ. Вуиллям вӧзад пиналъёс кырӟало шулдыр тон сярысь, купанча но ке пырамтэ, ӝутэ йырзэ ярдурысь. Быректытыны ческыт чай мон но басько «Ошмесэ». Чае тани вуытозь пуксьыса лыдӟо «Ошмесме». Письма лично сам я на почту ношу, словно я роман с продолжением пишу. Знаю, знаю точно, где мой адресат, в доме, где резной палисад. Ты где же, моя темноглазая, где? Вологде, где, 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 Вологде, где? В доме, где резной палисад. Ты где же, моя темноглазая, где? Вологде, где, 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 Вологде, где? В доме, где резной палисад. Нас, чтобы население читало и не только смотрело телевидение, там, но и читало на родном языке. И даже вот я скажу за себя, иногда мне тоже приходится готовиться к различным докладам, выступлениям. Я тоже сейчас смотрю, как у них написано, и даже сам учусь, и это для меня на пользу. Как сказали здесь, Ирина Муллаяновна, действительно, мы с газетой живём дружно, и мы узнаём, наши люди узнают, как живут такие же, значит, наши родственники по нации в других районах, в других деревнях. И узнаём, какие мероприятия проводятся. Это для нас как бы некоторые мероприятия движущей силой являются. Они проводят так, а почему мы не можем? И это как бы такая хорошая зависть, потому что не всегда получается участвовать на всех мероприятиях, во всех деревнях бывать, за пределами района и так далее. Вот в этом плане очень это положительный момент. И, конечно, не только, есть в жизни всякие моменты положительные, отрицательные, вот они постоянно нас сопровождают, постоянно. «Ошмес». Сегодня много слов, красивых, правильных слов было сказано в ваш адрес. Это на самом деле так и есть. Будьте всегда такими своеобразными, своенравными. Никогда не изменяйте себе, вашим читателям, чтоб ваши читатели никогда вам не изменили. И в этот день вам и вашему коллективу крепкого здоровья, чтоб у вас всё сбывалось, всё было хорошо, прекрасно, на отлично. Спасибо. И мы обещаем подписываться 100 экземпляров. Это самое. Секретарь у нас пусть пишет, кто из сколько экземпляров. Я присоединюсь ко всем тем поздравлениям, ко всем тем пожеланиям. Ладно, у меня голос немножко громкий. Как я работаю главой администрации, поэтому у меня голос поставлен хорошо. Я вот хочу поблагодарить ваших корреспондентов и вас лично за то, что вы не оставляете без внимания нас в любой ситуации, в хорошей ситуации, в плохой ситуации. Вот недавно, как вы все знаете, у нас был ураган, чрезвычайная ситуация. Ваши корреспонденты были у нас, описали именно те события, поддержали наше население. Не только корреспонденты, вообще все районы, вся республика помогла нам. И вот сегодня, пользуясь моментом, хочу всех поблагодарить. И вот это было освещено в вашей газете тоже, всё объективно. И от имени своего населения, лично от себя хочу всех вас поздравить с таким прекрасным юбилеем, пожелать вам крепкого здоровья, творческих успехов, всегда, чтобы был зелёный свет у вас впереди. всегда вы приезжали к нам в любую погоду. Спасибо вам. Спасибо, Валентина Жумашевна. Дорогие наши любимые работники газеты «Ошмес», действительно, мы каждый раз вот ждём вас, когда вы приедете, что вы про нас напишете. Вот благодаря вам, благодаря Национальному культурному центру удмуртов Башкортостана стало так, что удмурты, которые проживали в разных деревнях, в разных районах, они даже в разных республиках, краях, да, объединились как бы в этом Татышлинском районе. И большие слова благодарности хочется сказать от имени Варяшевской земли. К сожалению, сегодня вот Владимир Касымович должен был здесь присутствовать, председатель нашего колхоза, а Мишакир Шаисламович, глава администрации, они не смогут, не присутствуют сегодня по разным причинам, конечно. И от них большие слова поздравления вам в ваш адрес. Если говорить об этой газете, ну, я, наверное, начну с того, что вот посчастливилось, наверное, мне вдвойне быть юбиляром, годом юбиляра, потому что мой год юбилейный и ваш год юбилейный будет. Поэтому, если газета «Ошмес» существует, мы вместе будем отмечать свои юбилеи. Поэтому вот последнее, большое спасибо, что интервью, которое вы у меня взяли. Вот думаю сейчас, вот, я же не такие слова говорил, не так вроде говорил. Но потом начинаю читать, меж слов же я это говорил, но красивее написали. Поэтому вот эта вот красота ваших слов. Вот я даже знаю, что многие из вас в педагогическом образовании, так ведь? Педагоги. Но после этого вы стали журналистами. Кто даже физмат закончил из вас. Вот сейчас вы другую форму работы выбрали, другое направление выбрали. Молодцы. Вот с приходом, вот, если вот так посчитать, вот здесь совсем молодой коллектив, так ведь? Молодые девчата, молодой руководитель. Вот вам работать, дай работать. Дай вам Бог здоровья, всего-всего, всего самого хорошего. И самое главное, чтобы у вас был тираж, а мы постараемся, чтобы этот тираж у вас был. Спасибо. Гажано эшъёс, гажано «Ошмес» газетын ужасьёс. Туннэ тӥляд туж бадӟым праздникты. Асьмелэн, можно шуыны, кӧня ар, вот, 15 ар уже потэ ини со, удмурт кылын, асьме кылын, мулам марымъёсын ӧвӧл, можно шуыны, со удмурт кылын. Асьме Башкириын потэ, и сое ми туж яратыса лыдӟиськом. Соин обещать кариськом тоже, кызьы Флюра Ахметовна шуиз. Ну, пиосты воштӥськыны, но чтоб со мед, и это, медаз кулэсмы солэн читательёсыз мед луозы, и чтоб «Ошмес» газет мед котьку марым мед луоз, мед улоз, мед. И кызьы ошмес пиже чылкыт, и тӥляд журналистъёсыз но сыӵе чылкыт, чебересь мед луозы. Тау тӥледлы. От янагуртцев пичи гинэ подарок. Каждый мой сердце любовь тая, на случайной ромашке загадала желание. Солнце на восток полетел и без стоп посмотрел на меня ты. И шагнули мы в одни цветы. Не думала, не гадала, снова буду жила. Не думала, не гадала, сердце тебя обожгла. Зачем я тебя встречаю у неба, где край? Не думала. Верамын вал ини, берло кыллы веран кылъёс кыршен кай. Вань шуныт кылъёслы вӧзы ватсаськисько мон. Ваньмыз шунды замечание сётӥзы. Ӟечкыласьком туннэ праздникен, бадӟым тазалык ваньдылы, ваньмылы. Азьпалан азинсконъёс. Ӵош ужамы ке, улон но шулдыр кошкоз. Мынам калык мар вераны косӥз вал. Подписка киемиз ӧжыт. Кызьы шуом, татын но веразы инде, газетлэн литературностез бадӟымаз, чисто литературной вераны гожтыны кутскизы, и калык табере уг вала ни со кылэз. Соин ик тӥни, по-моему, калыкез выльысь дышетоно со кыллы. Али подписка но артоз милям. Есть. Соин ик ещё раз, эшъёс, ваньзэс праздникен, азьпалан бадӟым, самое главное, тазалык тӥледлы, ужын азинсконъёс, шумпотонъёс, ваньзэ умой ӟечласько. Салам ӝыт луоз шуисько мон. Тазьы. Вы и радуете нас. Спасибо огромное за сотрудничество с нашей газетой. Ну, Василий Геннадьевич и всех ваших коллег мы сердечно от души поздравляем этим большим праздником. Конечно, ваша газета очень, она хорошая, интересная. Мы знакомимся разными историями, судьбами наших коллег, наших земляков, земляков нашего района, других соседних районов и других соседнего края. Ну вот, это такая ситуация, я домашняя ситуация. Мы выписываем различные газеты и журналы, но мы с супругой всегда деремся, ну, не, стараемся, кто быстрее ухватит «Татышлинский вестник» и «Ошмес». А после этого, после, когда, ага, уже оба прочитали, после этого только начинаем уже разбирать другие газеты. Ну, у нас и журнал, как учителя, есть различные. Ну, отсюда и видно, что если ваша работа была бы неинтересная, ваши газеты, ваши страницы, ну, никто бы не стремился читать эти газеты. Но отсюда видно, что ваши газеты любят, уважают и читают. Спасибо вам. И я хочу, конечно, вам приходится бывать в различных местах района, всегда дороги, дороги дальние. И я, Альфред Геннадьевич, и вашим коллегам я желаю терпения, ну, светлой дороги, дороги разные, чтобы всегда было спокойно. И, конечно, всегда вас понимала вторая ваша половина. Это, я думаю, самая важная роль, что если вас понимают. Мынам газетэз тазьы лыдӟисько. Со яратон мынам огшоры гинэ вераны ӧвӧл, мон редакциын, пока редакциын со ужам бере, та газетэз ачид кызьы ке лыдъяд, тани второй половина верало шуо, второй половина туж кошкиз со газетэ, яратӥз со газетэз, и со продолжать каре ини сое. Газетлы, редакцилы мар верам потэ. Я хочу поблагодарить наших коллег, пришедших здесь, бывших. Вас всех, в лице ваших, да. Всегда мы вместе работали. Вам тоже спасибо. Большое спасибо. Нижнекамской типографии всегда были, помогаете в отношении сюда. И хочу всем сказать спасибо корреспондентам за то, что вы есть и поддерживаете нашу удмуртскую культуру. Всем спасибо. Гажано эшъёс, газет, «Ошмес» газетэз туж яратыса басьтӥсько. Но пьесаос, стартовой площадка шуисько мон сое, мынам кыкнылъёс, кинъёс тодо, гожъяськизы, одӥгез филолог луиз инде, ужа, кыкетӥез али гожъяське будэ. Туж тау тӥледлы, азьпалан азинсконъёс. 15 ар талэсь азьвыл, наверно, кенжиз дыр инбамын. Али музъем веранъёс весь беряза быдтӥм ни, давайте музъем, звезда, наверно, зажглась 15 лет тому назад с названием «Ошмес», так ведь? С рождением человека зажигается звезда, говорят. Вот с рождением газеты «Ошмес», наверное, там зажглась звезда. Ну, фактически доказать я вам показать ничем не смогу, но будем на это надеяться, что эта звезда, спутница вашей газеты, всегда будет вам светить и никогда не потухнет. И, надеюсь, ваша газета «Ошмес» будет продолжать цвести и радовать людей. Эту газету читает даже моя мать, 90 лет которой исполнилось. Ждёт, ждёт эту газету. газету. Конечно, к сожалению, редко приходит. Два раза в неделю, да? Всегда вот спрашивают эту удмуртскую газету «Ошмес». Спасибо вам. Дорогие друзья, разрешите поздравить всех присутствующих от своего имени, как руководителя Кавнерской школы, от имени своих коллег, учителей, учащихся наших с этим замечательным праздником, пожелать всем здоровья, успехов, хороших читателей. Значит, все мы слышали, что в коллективе работают учителя. Значит, они через эту газету продолжают свою учебно-воспитательную работу, так ведь, с населением, с учащимися, очень тесно контактируют они с нами, постоянно приезжают, освещают наши мероприятия, наши успехи. Учащиеся тоже с большим желанием читают, интересуются этой газетой. Публикуются различные материалы, печатаются там, рисунки, фотоматериалы отправляют. И им всем это очень интересно. Значит, хочу пожелать, чтобы коллективу всего хорошего, чтобы эта работа была продолжена, чтобы, как уже сказал, повторяюсь, так ведь, количество подписчиков с каждым разом всё становится всё больше и больше. Удачи вам! Мон кутско ни, как член Удмуртского центра, Игнат Биктимирович Галямшин, приветственное слово. Собере туннэ милям удмурт историческо-культурный центрын ужасьёсмы Уфаын, тоже юбилеен, соос Национальный дом дружбы. Соос но приветственные слова. Туннэ али гинэ жингыртӥз, мон как являюсь ассоциацией Удмурт Кенешлэн Удмуртиын, Егор Николаевич Семёнов, президент Удмуртского кенеша, поздравить кариз тӥледыз. И Нижбалтась школалэн нимыныз, Нижбалтась, тӥлясько тӥледлы тазалык, шуд, ваньзэ умойзэ, ваньзэ шуэмзэ удмуртлыкез ӵошен ӝутыны. Ну, пичи гинэ милям загадка вань редакторъёслы. Ини тае берыктӥськом на, та музъем вылысь картинкаез ке шедьтӥды, утёды милемыз. Татышло ёрос. Вроде бы, мне кажется, очень сильно перехвалила. Я удмуртка, мон удмурт. Мон луыны быгатӥсько башкир но. Я могу быть и башкиркой, и татаркой, и удмурткой, и русской. Какая я счастливая женщина, потому что я родилась в этой прекрасном уголке, где живут наши удмурты. Россия очень велика. И в этом уголочке, как певчая птичка, есть там маленький кусочек, моя национальность удмурты. Я рада этому. Я присоединяюсь всем, кто тут произнёс тост, речь, поздравления. И от себя желаю всем сотрудникам редакции, чтоб ваша рука всегда, как же сказать, чтоб держала на пульсе нашего народа, чтоб этот пульс всегда одинаково билось с вашими сердцами. Желаю всем, дальние дороги поедете, пусть ждут в семье, пусть любят, И пусть всегда с вами будут ваши любимые друзья. Спасибо, спасибо, что я на этом торжестве. И надеюсь, что не последний раз, как сказала, у меня уже есть возраст, конечно, мне хочется ещё быть на следующих таких мероприятиях газеты «Ошмес». Пусть процветает. С первых дней газеты «Ошмес»